boloo dii ali la janniŋ m be duŋ na kibaaroolu kono. Bii, ali be ɲiŋ ne moyi la kibaaroolu to. Widow demands answer to husband's death in police custody. Musoo miŋ ye a loŋ ko a keemaa faata poliisoolu bulu seeloo kono, hani saayiŋ a be ɲininkaaroo ke kaŋ de, a keemaa la saayaa ɲaa, a naata ɲaadii le. Musu jumaa le mu ɲiŋ ti, a be muŋ ne fo kaŋ saayiŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la, i ko i ye buŋolu boyi, a tara faŋ i maŋ bulumasayiri dii meŋ mu compensation ti, Kanifing East maafaŋo la aniŋ dulaa koteŋolu to. Jumaa le ye buŋolu ɲiŋ boyi, aniŋ moolu be muŋ ne fo kaŋ i ye mennu la buŋolu boyi, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la ko meŋ nene keta president la driver ti, meŋ mu a la ex driver ti. Ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a fintita kiitiyo ɲaatiliŋo la, anduŋ a balanta tuumiroolu la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ diplomatic passport kuwo ɲiŋ to. Jumaa le mu ɲiŋ driver ti, kiitiyo taata ɲaadii kunuŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la ko mansakundaa a be meŋ dépense la, walla a be meŋ dépense la, a be taa fo talantewo meŋ be duŋ na mayoral election walla mayor election aniŋ karte fa koteŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka naa bankoo kaŋ meŋ be dendiŋ local government election la. Jumaa le ye ɲiŋ fo, ate ye yirikaroo ɲiŋ ke ɲaadii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la ko moolu miŋ ye a loŋ ko i maŋ kendeyaa walla itelu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye sondomoo saasaalu soto. I ko i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko moolu ka i ɲaa la i kaŋ de, anduŋ i ka kuu ke i la dulaalu to miŋ ye a loŋ ko fatanfansoo ka tara jee sokonna lopitaanoolu to meŋ mu public hospitalolu ti. Jumaa le ye ɲiŋ fo, aniŋ i be muŋ bataa kuu le taki kaŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la Senegal, i ko i wulita pour ka moolu arrest, anduŋ meŋ bi taa fo business laalu walla juloolu, moo 700 i ye wolu arrest le tumoo meŋ na mansakundaa ye kaŋo dii pour fiirifeŋolu daa ye talaa wo bankoo kaŋ. Bari doolu bi jee i maŋ i danku de. Poliisoolu be moolu arrest kaŋ Senegal. Kuwolu be laariŋ ɲaadii aniŋ i be muŋ ne fo kaŋ, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wolu le moyi la saayiŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Saɲaŋ, Ibrahima Jawara. Barake baake. Ka duŋ kibaaroolu kono, ŋa kumaasi niŋ Jaamaan la, daameŋ ye a loŋ ko Gambia diŋ wuli jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko i be sabatiriŋ wo bankoo ɲiŋ kaŋ. Doolu be jee miŋ ye a loŋ ko kayitoolu be i bulu pour ka sabati wo bankoo ɲiŋ kaŋ. Doolu be jee miŋ ye a loŋ ko i maŋ wo soto, anduŋ saayiŋ teŋ mennu ye a loŋ ko i maŋ a soto, a ka munta i la sabatoo wo bankoo ɲiŋ kaŋ, doolu be jee i be detoo kono. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kibaari bundaa, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be kumandiroo soto kaŋ moo jamaalu bulu, ka a fo i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be bori kaŋ i la suwolu la le, i buka i laa ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Muŋ ne feŋo be keriŋ Jaamaan, aniŋ Gambia diŋolu mennu maŋ kayitoo soto, i be muŋ ne taki kaŋ jee? Ŋa diyaamu refugee activist Yaya Sonko, niŋ a ye a la telefonoo taa, ŋa a dundi kibaaroo kono. Yaya, i be live King FM Radio 94.7. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jara, Lamin, ali niŋ ali la lamoyilaalu bee, m be ali bee kontonna, ali too niŋ ali kontoŋ. Very good. A baraka ŋa i soto programoo to ɲaameŋ. Ka munta kabiriŋ kibaaroolu fintita ko Gambia diŋo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i be seendi kaŋ naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ ne, mennu maŋ kayitoo soto wo bankoo ɲiŋ kaŋ. Jamaalu bi jee i be kumandiroo la, i ko i be deteriŋ ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, bayiri i buka i laa i la suwo kono. Niŋ a tara ɲiŋ kibaari siifaalu i fanaŋ be a soto kaŋ ka bo i bulu, muŋ ne be sababu kaŋ i buka i laa i yaaɲoolu to, m be ɲiŋ tembe meŋ to? Jara, tooɲaa lem, m be temboo miŋ to, ŋa a miira ali bota a kalamata le, aniŋ Gambia diŋolu bee bota a kalamata le ko ɲiŋ karoo a tili 11, 11 November, Gambia diŋ 25 i ye wo le seyindi naŋ suwo kono. Kabiriŋ wo keta ka naa bii la, m be kumandiroolu soto kaŋ. Niŋ i be diyaamu kaŋ ɲiŋ temboo miŋ faŋo la, m bota n na dookuu dulaa to, because n ɲanta taa la moo naani juubee la, minnu ye a loŋ ko i be currently deportation prisonoo to, i ye miŋ fo n ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, itolu ye miŋ fo nte ye, aniŋ i ye kayitoo miŋ tandi n na ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, i be i seyindi la le, i be wo moo naanoo, i be i seyindi la le ɲiŋ dimaasi naa la. So, wo kuu sii jefaa jamaa le be taa kaŋ. Fondinkee jamaalu be n telephone kaŋ ka a tandi n na ko i ye i muta i la dookuu dulaalu to. Doolu si a fo ko i ye i muta siloolu kaŋ. Doolu si a fo fanaŋ ko i naata i la buŋolu kono le, i maŋ tara jee, kaatu ko i maŋ tara haajiri ke la i la buŋ kono. So, means ko fondinkeelu minnu ye telephone ka a tandi le ko i maŋ tara i la buŋolu bula le, waraŋ i la addressolu bula le. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a sabatita le, because moo dantaŋ dii ye nte fanaŋ telephone ne, ka a tandi n na ko poliisoolu naata i nooma i la tara dinkiraa to, bari i maŋ i tara jee. So jamaalu be jee le minnu ye a loŋ ko i be i la buŋolu bula kaŋ m be temboo meŋ. So, waatoo doo bi jee moolu doolu ka meŋ fo, wo le mu mennu ye a loŋ ko a ka munta i buloo ka laa wolu le kaŋ, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i daa ka bula kuruyaa kuwolu le kono, tubaaboolu ka meŋ kumandi criminal activities, i daa ka bula wolu le kono, wo le ye a tinna tubaaboolu buloo ka laa i kaŋ pour ka i seyindi naŋ. Fo wo le mu kuluŋo lontaŋ kaŋo ti, wala wo le sabatita? Jara, a be ɲaameŋ, a be temboo meŋ na, ɲiŋ deportation be ɲaameŋ, wo maŋ sabati ka a fo ko i ka minnu seyindi naŋ, a bee mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko i buloo ka maa kuwolu la, waraŋ i ka criminal kuwolu le ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Tooɲaa lem. Niŋ i ye listoo to juubee, i ka moolu miŋ samba naŋ, niŋ i ye a juubee, moolu ka tara i kono miŋ ye a loŋ ko i ka crime ke, komi i ka maakuu la, which is normal. Moo si Ala daa wo daa darandiŋ, you know, niŋ moolu jamaa si Ala daa wo daa darandiŋ, fo moolu ye tara i kono miŋ ye a loŋ ko wolu ka kuu ke. Hello? The only crime miŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, miŋ ye a ɲininkaa jaŋ, asylum miŋ ɲininkaa jaŋ. Jaamaanoolu maŋ a dii i la, i ye a try at court, i ye a try kiiti bundaa to, i ye kuu bee try, i maŋ a soto noo jaamaanoolu bulu, jaamaanoolu ko i ye fiti i la bankoo kaŋ. Wo moolu jamaalu be i kono fanaŋ, a ka moo siibaa le. Niŋ i ko crime fanaŋ, jaŋ kuu doo, tubaaboolu ka kuu doo munta crime ti. Ntolu ɲaa kono wo maŋ ke crime ti. Komi ŋa fondinkee doo je, ɲiŋ, i ye moo labaŋo miŋ seendi, ɲiŋ juma tambilaa i ye moolu miŋ seendi. Fondinkee doo be i kono. A la only crime miŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, a ye Jaamaani bankoo, a bota Italy, a be duŋ kaŋ naŋ Jaamaani. A bota Italy le, a be naa kaŋ naŋ niŋ Austria to duŋ Jaamaani, i ye a muta border to. I ye a muta wo border miŋ to, Italy kayitoo miŋ be a bulu, Italy kayitoo te a bulu, i ye a samba Jaamaani la prison to, kabiriŋ seendi waatoo siita i ye a seendi. So, you know, so wo mu, itolu ɲaa, wo mu crime le ti. I ko i maŋ ɲaŋ na ka duŋ i la bankoo kaŋ kayiti te i bulu. So niŋ i ye i muta wo kuu siifaa la, i ka a fo le ko i mu criminal le ti, because i maŋ ɲaŋ na ka duŋ i la bankoo kaŋ kayiti te i bulu. So wo kuu siifaa la, wolu mu, like, moolu ka wo ke le. You know, ka bondi tubaabu banku doo ka taa tubaabu. But tubaaboolu ɲaa, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye wo ke, i ka a fo le i ye i la luwaa tiɲaa, i mu criminal ti. Deportation o niŋ i ye a je daa wo daa banku fula le involved ta, mennu ka deportation o ke aniŋ i ka a samba bankoolu mennu to. Ite be looriŋ moolu la kuwo la miŋ ye a loŋ ko wolu le migrantolu ti. Fo i ye Gambia mansakundaa engage le baŋ, ko ɲiŋ moolu la naa, itelu ye muŋ parendiri le ke? Bari niŋ i naata jaŋ, jamaa bi jee bulu kenseŋo le ka naa. A keta balafaa ti ka ɲiŋ loŋ ko, moo miŋ siyaata fo moo 400, n na office o, nte be, niŋ bundaa miŋ ka dookuwo ke jaŋ, Refugee Council, you know, ŋa ɲininkaaroo ke, ŋa Jaamaani mansakundaa ɲininkaa, pour i ye statistique o ke n ye, komi i ye kuma, i ye tandiroo ke, yirikaroo ke n ye. Moo nankaŋ jelu le seeta, Jaamaanoolu ye moo nankaŋ jelu le seeta, Jaamaani dammaa. Bari n si a tandi ali la ko, moo 400 niŋ feŋ, kabiriŋ 27 ka naa bii Jaamaanoolu miŋ seeti. So, niŋ wo seendiroo ɲiŋ, mansakundaa te a kono la, moo te nte convince noo la ko mansakundaa fuloolu le ka kambeŋo ke. Niŋ i ye wo kambeŋo signé, wo kambeŋo ɲiŋ ka taama wo le la. Kambeŋo miŋ signéta Gambia niŋ, a maŋ signé Gambia niŋ Jaamaani teema, a signéta Gambia niŋ European Union le teema. Kabiriŋ 2018. Wo kambeŋo kayitoo miŋ ye a signé, ka wo fo good, tubaaboolu ka wo fo ko good practice document. Tubaaboolu, hani bii n taata kiitiyo doo attend, last week, n ŋa kiitiyo doo attend. Pour i ka Gambia diŋo la kiiti laŋ pour ka a seendi suwo kono. Bari kiiti dulaa to, i ye miŋ tandi jee wo le mu ɲiŋ ti ko, ali la mansakundaa niŋ European Union ye kayitoo doo le sign, i ka a fo miŋ ye good practice document. Wo kaŋ wo kaŋ, wo kaŋ wo kaŋ, i ye i la ɲantoolu, ntolu ŋa ɲantoolu, i ye ɲantoolu miŋ soto jaŋ pour ka sabati jee, i ye wo ɲantoolu bee, like, i photo bee le. Because i ye asylum o miŋ i ye request, i maŋ a dii i la. So, wo kaŋ wo kaŋ, EU niŋ Gambia miŋ sign, n be i seendi la i la bankoo kaŋ, wo kaŋo le kaŋ. Ali la mansakundaa niŋ EU miŋ sign. So, woto signiroo ke between EU niŋ mansakundaa Jaamaani aniŋ banku koteŋ doolu. Wo le use la, i ka wo le use be ke moo miŋ na ka ɲiŋ seendi. Moo 400 niŋ feŋ be bankoo kaŋ. Niŋ i ye wo moolu i bula ke noo ma, i ye i ɲininkaa. Ali be ɲaadii le? Kabiriŋ ali siita naŋ, a ye ali deemaa ɲaadii le? I bee ka miŋ tandi la wo le mu, kabiriŋ itolu futata Gambia bankoo kaŋ, i ye siŋo loo Gambia bankoo kaŋ, moo nene maŋ i maakoyi. Ɲiŋ deportation. Anduŋ wo mu tooɲaa ti, wo sabatita le. Niŋ i ye a juubee mansakundaa niŋ stakeholders ka moolu miŋ maakoyi, jamaa jamaa, a ka ke i ye moolu miŋ ye a loŋ ko i seeta naŋ voluntarily, wo le mu i seeta naŋ i faŋ ye Gambia, anduŋ wo buka siyaa. Waraŋ minnu bota naŋ Libya, waraŋ Algeria, i ka a juubee ko stakeholders like IOM, GIZ, aniŋ other projects wolu miŋ be Gambia, i ka wolu le reintegrate jamaa jamaa. Bari i ye ɲinnu miŋ, i ye forcito seendi naŋ, wo jamaa jamaa, mansakundaa maŋ tara deemaari ke kaŋ wolu la karoo. Anduŋ m be i kumandi la pour i ye deemaaroo ke i la karoo. Gambia la karoo la, niŋ i ka taa Tubaabuduu, jamaa bi jee, mennu ye a loŋ ko wolu le taata Tubaabuduu, ka bo Gambia jaŋ, soko fondinkewolu. Jamaa taata ɲiŋ kooma siloolu la, doolu struggle ta le, doolu bi jee i ye soto feŋolu bee le waafi. Ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i ka wolu le murundi naŋ, i niŋ i ka interact le, walla i niŋ joolu ka ɲoo je le? Mentally, psychologically, ɲiŋ la alihaaloo ka tara ɲaadii le? M be temboo miŋ to, aniŋ ɲiŋ light strike miŋ bota jaŋ on the 11, karoo tili 11, moo 25 miŋ ye seedi. Bii ɲiŋ soomandaa, niŋ moo saba diyaamuta i kono. I ye miŋ tandi ne wo le mu ɲiŋ ti ko, komi i ye ɲininkaaroo miŋ ke mentally, i la jaati ke ɲaami ɲaami. I ye miŋ tandi ne wo le mu ɲiŋ ti ko, itolu moo 25 kono, i si a tandi ne ko, moo 10 niŋ feŋ be i kono le, miŋ ye a loŋ ko wolu mu Fongebe kuurantoo le. Doo faŋ ko n ye ko bii, kabiriŋ a be diyaamu soomandaa, anduŋ ɲiŋ mu déporté, ɲiŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a seede, a be wo flight kono le, miŋ ye miŋ seedi. A ko n ye ko, kabiriŋ plane, i ye n siti plane kono, i ye n bee siti. Police 115, 115 police officers. I ye wo le be plane kono, puru ka ɲiŋ moo 25 guide noo, ka i samba naŋ fo Gambia. A ko n ye ko, moo miŋ siyaata moo 10 ti, wo be ntolu kono, miŋ ye a loŋ ko Fongebe kuurantoo le mu. A ko n ye ko ate faŋo loota plane kono, a ko moolu, because doolu lafita ka mammaŋolu ke. Bari i ye i siti ɲaamiŋ, i be i faŋ ne mantoora niŋ i ko i be mammaŋ ke la. Wo fenke police le si, moo wooro niŋ police saba. So, a ko n ye ko, wo moolu niŋ sutoo maŋ kuuraŋ, wo tuta diyaamoo niŋ complain la jee. Ate la fo doo, a ko i ko, aniŋ ɲaŋ dey, ka seyi n na suwo kono. A maŋ ke ko, wo maŋ ke n na baluwo dandulaa. So, Yaya, komanto domandiŋ ke, ɲiŋ siifaa ɲiŋ, ŋa report nuŋ jaŋ ne, i ye German policeolu tuumi ko i ka moolu shackle le, wala i siŋo i ka wo le siti. I buloo fanaŋ bala i ka i handcuff ɲaameŋ, i ko newo le ka tara jee, miŋ ye a loŋ ko a ka naki i konoo bala le, niŋ i mammanta a ka i konoo ɲiŋ a ka wo le detendi, wala a ye buloo ka tara dete kaŋ ne, newo ɲiŋ fanaŋ be soo kaŋ i konoo to at the same time. I la naata ali kana sutiyaa Gambia la doroŋ, i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i bondi. Fo ɲiŋ kibaari siifaa a ka munta a futata i la kalamutaroo to. Niŋ a futata i la kalamutaroo to, fo i ye authority engage wo maafaŋo la, muŋ ne ka i bula wala ka moo siŋo niŋ a buloo siti niŋ i ka a seendi naŋ? A tara nuŋ ko i ye heavy security escort fanaŋ dii i la. Ŋa mansakundaa engage naŋ ne, n si a tandi la ko, kacaa doo sotota n niŋ mansakundaa, beŋo doo sotota n niŋ mansakundaa teema, ɲiŋ kari tambilaa Brussels. Wo jee, ŋa kumoo samba naŋ jee, miŋ ye a loŋ ko Foreign Affairs be jee, State House be jee, Minister of Interior be jee, Immigration Department faŋo la moo be jee. Ŋa miŋ tandi i la jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, nte faŋo loota meeting dulaa ɲiŋ. Aniŋ Gambia la ambassador miŋ be Europe, Brussels. Ŋa miŋ tandi i la jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, n na fondinke ka complain o miŋ ke, ko niŋ i ka i seendi, i ka i siti ɲaamiŋ, i ka i mantoora ɲaamiŋ, i ka i toora ɲaamiŋ. A mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko n ɲanta ka a kuwo juubee baake le, as a government, as Gambians. So ŋa a tandi, ŋa kuwo ɲiŋ, i ka a fo n ye ɲaamiŋ, ŋa a fo i ye wo le ɲaama. Mansakundaa, wo i kono jee faŋo, moo sotota miŋ ko, tooɲaa le. Gambia mansakundaa, anduŋ ɲiŋ mansakundaa dookuulaalu. A ko tooɲaa le, a ka ke le. A ko bari i ye German mansakundaa safee, you know, ka a tandi i la ko, wo kuu siifaalu niŋ i ka a ke, i ye a stop. Because i la mansakundaa fanaŋ buka wo je noo, buka tara plane o kono. I ka miŋ moyi doroŋ, wo le n na moolu ka miŋ fo i ye, niŋ i kiita. Because ɲiŋ moolu i ka miŋ ke, janniŋ plane o ka futa, niŋ plane o ye, pilot ye announce ko i ka naa land ne in few minutes, wo time le i ka ɲiŋ keenoo bondi i bala. Wo time le i ka i buloolu fini, i siŋolu fini. So, n na mansakundaa ŋa i kalamuta a la. Anduŋ n maŋ daŋ wo to fanaŋ de. Baawo n ye ɲininkaa la ŋa muŋ ne ke, puru fo ka wo to, National Human Rights Commission miŋ be Gambia. Ŋa i fanaŋ, ŋa moo ko holi kono, ŋa i safee, ŋa ɲiŋ kibaaroo dii i la. Ka a tandi le ko, miŋ ka laa n na fondinke kaŋ, fo itolu maŋ, itolu te ke noo la bundaa ti baŋ miŋ si ɲiŋ kuwo kisikisi. Because nte tuunoo la sabatiriŋ, n ka n faŋ kumandi Gambia kendoolu la, bankoo la, tubaaboolu ka n na moolu muta, i ka i siti, i ka i mantoora fo i ye 6 to 7 hours, ka i dundi plane o kono, wo mantooroo niŋ wo kuwo bee, i ka i samba naŋ Gambia. I ye moo deport, wo kuwo be a sondomoo kono, wo niŋ tooroo be a kaŋ, i ye naa i ye a mantoora wo fanaŋ ɲaama. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko mansakundaa, n na National Human Rights Commission, moo wo moo be laariŋ ɲiŋ kuwo la, i bee ɲanta wuli la le, i ye a je ko n na fondinkelu miŋ ka ɲiŋ complain o dii, aniŋ alitolu media, m bee ŋa campaign, ŋa a je ko a ye stop. Yaya Sonko, m be diyaamu kaŋ wo le miŋ ye a loŋ ko mu refugee activist le ti, a be daameŋ wo leŋ German ti, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko bankudiŋo doolu be jee, i be kumandiroo ke kaŋ naŋ suwo kono ko i sondomoolu maŋ sabati, i buka i laa i la buŋolu kono ɲiŋ waatiŋ kono, bayiri i be silariŋ ko be seendi la naŋ Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ ne. Bari a maŋ daŋ wo dammaa la, i be German la mansakundaa tuumi kaŋ ne i la polisoolu ko i ka tilimbaliyaa, i ka wo le tiliŋ bankudiŋolu la. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko niŋ i ka i seendi naŋ, a police jamaa baa le ka tara jee, bari wo bee ɲaama i ka i buloolu niŋ i siŋolu siti niŋ ɲaa la, miŋ ye a loŋ ko a maneeta baake puru ka i mantoora janniŋ i be futa la bankoo kaŋ. Janniŋ i be futa la bankoo kaŋ, biriŋ m bota Jamani, ŋa muru naŋ n na studio kono, ŋa kibaari kayitoolu cika. Nelson Mane wo le ye a safee, Foroyaa la kibaari kayitoo le be m buloo kono. I ko fensoolu miŋ ye a loŋ ko family moolu le taa mu i ti, mennu be Kanifing East Layout, i ye i boyi kunuŋ, anduŋ dookuulaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le be compagnie to, compagnie miŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ OIC siloolu loo kuu kaŋ jaŋ, wolu le moolu ti miŋ ye a loŋ ko i taata ka ɲiŋ koridaalu la fensoolu boyi taariŋ siloolu kaŋ, i ye a yitandi kibaarolu to. Some compounds within the area. I ko compound walla koridaa doolu mennu be ɲiŋ maafaŋo la, itelu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye identify walla i ye suuteeri ke, ko wolu fanaŋ bee ɲanta boyi la le tumoo meŋ na i ye boyiroo ɲiŋ daamuta, i ye a yitandi kibaarolu to. I ko ɲiŋ actionoo ɲiŋ walla ɲiŋ sinfaa, mennu be a ke kaŋ faŋ, i ko i ye a ke le faŋ, a tara faŋ, compensation walla bulu sayirimankee, ko mansakundaa ye a fo nuŋ ɲaameŋ, puru niŋ i ye a tara i be i la koridaalu boyi la walla i la fensoolu, i ɲanta buluma sayiroo dii la i la meŋ mu compensationoo ti, bari koridaa tiyolu ko i maŋ wolu dii la foloo, i ye a yitandi kibaari taalaa la. Biriŋ a be ɲiŋ kibaaroo taa la boyiri dulaa jee, Foroyaa la ɲiŋ kibaari bundaa, a ko a ye dookuulaalu je miŋ ye a loŋ ko wolu le faŋo be ɲiŋ koridaalu boyi kaŋ, mennu be ɲiŋ compagnie to walla compagnie mennu taa dookuwo la, meŋ bi taa fo koridaa woorowula, i ye wolu la fensoolu boyi le foloo miŋ ye a loŋ ko wolu be estate maafaŋo la, i ye a yitandi kibaaroo to. The contractor that embark on the exercise. I ko contractor ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le faŋo be ɲiŋ boyiroo la. I ko i ye a je, anduŋ mennu ye a escort wo lemu Police Intervention Unit, jamaa ka a fo i ye paaraalu, wolu le ye i escort, anduŋ ɲinnu mu moo ti miŋ ye a loŋ ko i niŋ i la jooraŋolu le be a escort kaŋ walla wolu le be a kanta kaŋ, biriŋ a be ɲiŋ boyiroo la, i ye a yitandi. The owners of the affected structures. I ko ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le taa mu ɲiŋ fensoolu ti aniŋ ɲiŋ dulaa koteŋolu, i ye mennu boyi, i ye i identify juuna le nuŋ faŋ, ka a yitandi i la ko m be ɲiŋ buŋolu boyi la le. Bari i ye a fo kibaari taalaa ye, i ko ɲiŋ moolu biriŋ i ye ɲiŋ fo, walla biriŋ mansakundaa ye ɲiŋ fo ntelu ye, i ye a fo n ɲe le ko bari janniŋ m be boyiroo daamuta la, m be compensation walla m be ali buluma sayi la le, janniŋ m be ali la koridaalu boyi la, i ye a yitandi. Some of the people that were affected. Moo jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu le dunta ɲiŋ mantooroo kono, sako musoolu, i ko i ye i je doolu be kumboo la, kumboo ɲaa la miŋ ye a loŋ ko a jawuyaata baake. Tumoo meŋ na i naata bulldozer londi i la koridaalu ɲaatiliŋo la, i ko musoolu be kumboo la, i be i buloo laa la i kuŋo to, i la koridaalu be boyi kaŋ, i ye a yitandi kibaarolu to. Some shopkeepers hastily packed their commodities. I ko bitikatiyo doolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ maafaŋo la, i ye wolu je i borita i dunta i la bitikoolu kono, ka i la waafiri feŋolu bee jindi, tumoo meŋ na janniŋ bulldozer be futa la, ka i la feŋolu bee tiɲaa, jamaa bi jee, i ye paakiroo ke niŋ ɲaamontoo kono walla korontoo koto, puru ka i la feŋolu boyi walla i ye i la feŋolu kafu ɲoo ma, i ye a yitandi kibaaroo to. Mr Alhaji Cherno Jagne, miŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a la dulaa boyi. A ye a fo faŋ, a ko the authority miŋ ye a loŋ ko wolu le mansakundaa ti, a ko i be semboo le jaayi ke i kaŋ de, i ye i la koridaalu boyi, a ye a tara faŋ, i maŋ i compensate faŋ walla i maŋ buluma sayiri dii i la, puru itelu fanaŋ si taa dulaa ɲini i be sabati la daameŋ, bari mansa ye wo le fo i ye nuŋ, a ye a yitandi. He said initially, a ko koomanto, i ye a fo i ye faŋ koomanto, ko janniŋ m be buŋolu boyi la, m be feŋ taa la walla m be feŋ dii la ali la le, bari moo jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko saayiŋ i ye i la feŋolu boyi, i maŋ wolu compensate, i ye a fo kibaari taalaa ye. They intimidated us by coming with a police officer with fully armed. I ko de, i ye ntelu silandi le, anduŋ biriŋ i bi naa la, i niŋ poliisoolu le naata miŋ ye a loŋ ko wolu bee niŋ jooraŋolu le mu, i be ntelu silandi kaŋ. Bari niŋ a tara tooɲaa bi jee, niŋ a tara tiliŋo be ɲiŋ kuwo kono, muŋ ne ye a tinna i be poliisoolu laa la i faŋ kaŋ, i niŋ wolu bi naa security personnel puru ka i kanta, niŋ a tara tooɲaa tooɲaa be meŋ ke kaŋ, tiliŋo bi jee, a ye ɲininkaaroo ke. We are not objecting to any development. Ntelu maŋ tara balaŋ kaŋ yiriwaa kuwo la bankoo kaŋ de. Bari m be meŋ fo kaŋ jaŋ wo le mu, tiliŋo ɲanta tara la jee le, anduŋ a ɲanta seneyaa la le niŋ a be ke la. Bari faŋ wo le mu foroyaa ti, niŋ i niŋ moo ye meŋ fo i ɲanta a ke la le, i ko Jagne ye a ɲaakuyaa biriŋ a be ɲiŋ fo la. A kontineeta ka ɲiŋ yitandi, a ko faŋ, a ko demolitionoo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le mu janjandiroo ɲiŋ ti, i be meŋ ke kaŋ i la feŋolu la, a ko a maŋ ɲaa wo ke la wo ɲaama de. Bari faŋ i ye meŋ fo, wo le mu janniŋ m be ali la feŋ taa la, walla janniŋ m be ali la koridaalu boyi la, ali la fensoolu boyi la, feŋ be dii la ali la le foloo, bari wo maŋ tara ke kaŋ de, a ye a je faŋ, a ko woto a be ke kaŋ teŋ ɲaameŋ, wo maŋ feeyaa de, a ko wo maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la, bari mansa be semboo le jaayi itelu kaŋ, a ye a yitandi. This was what the government of Yahya Jammeh was doing. A ko Yahya Jammeh la mansakundaa be ɲiŋ ne ke kaŋ, ka semboo jaayi moolu kaŋ doobaalu, miŋ ye a loŋ ko wolu maŋ feŋ soto, ka i silandi ɲaa la ɲaa miŋ ye a loŋ ko i mu doobaalu le ti, bari sembe te itelu le te kuu noo la. A ko fanaŋ wo kuu kiliŋ fanaŋ wo le be ke kaŋ koteke, Jagne ye a yitandi. Hani saayiŋ a be kuma kaŋ kibaari taalaa ye faŋ, a ko ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le kuma boyindiroo ke teŋ mansakundaa la karoo la. A ko faŋ, i maŋ toolu fo noo walla construction siloolu. Sila jamaa bi jee faŋ i ye ɲiŋ fo, walla i ye a fo moolu ye ko m be ali la dulaalu boyi la. I ye i boyi faŋ, hani saayiŋ wo siloolu maŋ dookuu noo, a ye a yitandi. A ko NAWEC lom baŋ, physical planning walla dulaa koteŋolu. A ko de niŋ a tara boyiroolu be ke la, wolu ɲanta naa la le i ye processoo ɲiŋ, i ye a witness, i ye study ke jee meŋ mu environmental studies ti, ka a juubee alihaaloolu aniŋ kuwolu be laariŋ ɲaameŋ. A ko bari wo bee maŋ tara ke kaŋ. We had a series of meeting. A ko janniŋ bii luŋo be sii la, n niŋ ɲiŋ ne meeting jamaa ke miŋ ye a loŋ ko wolu le bi jee, a bee kono National Road Authority, n niŋ i ye meeting soto le. Physical planning, n niŋ i ye meeting soto le. Ministry of Lands, n niŋ i ye meeting soto le. Anduŋ fanaŋ, initially, walla koomanto, i ye meŋ fo n ye faŋ, i ko ali la koridaalu, a ka munta kara kiliŋolu le be boyi la, siloo la kara kiliŋ, wolu le be boyi la, siloo la ɲiŋ kara doo wo te boyi la, Omie Jobe ye a yitandi ti, wala Umu Jobe Kamara fanaŋ ye a fo kibaari taalaa ye. Madam Kamara continueta ka a yitandi, a ko ate mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a keemaa banta le, anduŋ a be sabatiriŋ ɲiŋ dulaa to. A ko siiɲaa jamaa a niŋ mansakundaa la moolu bee meeting ke. Ate ye i ɲininkaa le, muŋ ne ye a tinna ali be siloo la kara kiliŋ boyi la, ali ye kara doo tu jee, bari niŋ i ye a juubee faŋ, i ye sumandiroo ke kara fuloo bee la. A ko bari hani saayiŋ, a maŋ jaabiri kende soto moolu bulu, meŋ ye a loŋ ko a niŋ wolu le ka meeting ke a yitandi. She said in that meeting, a ko meetinoo to, a ye i ɲininkaa kuu jamaa la jee de meŋ be dendiŋ ɲiŋ na. A ko bari hani saayiŋ ɲininkaaroolu ate ka meŋ ke, moo maŋ tara jee meŋ ye a loŋ ko a ye wo ɲininkaaroolu jaabi, Kamara ye a yitandi kumakaŋo to. A ko kuma meetingoolu meŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke, there is no tangible reason. A ko moo maŋ daliila kende naa a fee, wala daliila soobewo fo ate ye, meŋ ye a loŋ be kuma, wala meŋ ye a loŋ ko ate si bila noo, wala meŋ ye a loŋ ko wo i be wo le ke kaŋ teŋ. We also heard from them that the government has no money to compensate us. A ko ŋa a moyi i la koteke ko mansa maŋ kodi soto a be ntelu bulumasaya la meŋ na, meŋ mu compensation o ti, janniŋ i be n na koridaalu boyi la, a yitandi. Mrs Kamara hani saayiŋ wo le be diyaamu kaŋ, a yitandi faŋ, a ko itelu maŋ a loŋ anduŋ i maŋ a kalamuta ɲiŋ kuwolu meŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ teŋ. Bari faŋ niŋ i ye a juubee, niŋ a tara a be ke la ko i ye meŋ fo nuŋ ko i ɲanta i bulumasayi la le, wo le ɲanta ke la foloo, janniŋ i be i la koridaalu boyi la, a yitandi. Mrs Bakoto Mbodj meŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ diyaamuta, ate fanaŋ mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko i ye a la bunjaŋo fensoo boyi. A ko ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a keemaa banta, a niŋ a diŋolu tu wo koridaa kono. Saayiŋ teŋ de niŋ i ye wo koridaa boyi, wala i ye dulaalu bee boyi, ate niŋ a diŋo be duŋ na mintoo le, a yitandi. A ko mansakundaa niŋ i be yiriwaa ke la, tooɲaa a ka siti jee, bari niŋ a tara i ye a fo ko de janniŋ m be ali la dulaalu boyi la, m be dulaa dii la ali la le, wala m be feŋ dii la ali la le, meŋ mu compensation o ti, a ko wo ɲanta ke la le, i be a je la itelu fanaŋ, i si dulaa ɲiniŋ, i niŋ i la dimbaalu be sawuŋ na daameŋ, janniŋ i be ɲiŋ koridaalu boyi la. Madam Mbodj a ye hakiloo bulandi ko de, a ko there has been lot of compounds affected. A ko koridaa jamaa le be jee meŋ ye a loŋ ko i be Coastal Road siloo kaŋ, wolu bee keta meŋ ti meŋ ye a loŋ ko i sulamantu bankoo to de, wolu bee daabulata jee le. Bari dulaa te jee meŋ ye a loŋ ko moo te jee meŋ si a fo ko i ye a compensate le, wala i ye kodoo le dii a la pour ate niŋ a la dimbaalu ye sawuŋ jaŋ na, i ye jaŋ boyi, i ye woto ke siloo ti, a ye a fo kibaari taalaa ye. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, ex-State House driver Sumareh open defence in diplomatic passport trial. Bruce Asimota wo le ye a safee Standard newspaper ko Mansa Sumareh meŋ ye a loŋ ko a naata keta President Adama Barrow la driver ti, ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye a la balambaayaa laamuta kiitii buŋo to. Tumoo meŋ ye a loŋ ko a be kiitiyo meŋ ye a loŋ ko a be wo le kono aniŋ kewo doo meŋ mu Ibrahima J.S. Sanneh. I ko ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko faŋo Ibrahima J.S. Sanneh, moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko protocol officer le mu a ti. Ministry bundaa meŋ ka jiibeeroo ke Gambia niŋ bantala bankoolu teemoo la, kiitii teelaa ɲaatiliŋo la, meŋ mu Justice Ibrahima Jaiteh meŋ be High Court ye a yitandi. I ko ɲiŋ moo fuloolu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye tuumiroo deŋ i toŋo daa, ko i ye kayitoo ye wo le tapaleyaatoo dedaa, i ka meŋ kumandi forgery la aniŋ tuumiri koteŋolu ye a yitandi. I ko Sumareh a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko kabiriŋ a be a fo kaŋ, a ko ate le mu President Adama Barrow la driver ti, ka bo 2017 ka taa fo 2020, meŋ mu sanji 3 wuccoo ti a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ a mooɲoo, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le Ibrahima J.S. Sanneh ti. Ɲiŋ mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye wo loŋ ne, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko 2016 kampaaɲoo be keriŋ ate ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ ate ɲiŋ tuumimoo, kabiriŋ a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a be a la seedeyandiroo dii kaŋ kiitii buŋo la, a ko kewo doo bi jee meŋ ye a loŋ ko a too mu meŋ ti wo le mu Pa Modou Drammeh. Wo le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a niŋ kewo doo londi ɲoo la, meŋ too mu Bakary Suso ti, anduŋ wo keta saŋo meŋ na wo le mu 2019 saŋo ti a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ ɲiŋ keta le, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko ate be nuŋ a la suwo kono le, meŋ mu Busumbala ti, Pa Modou Drammeh aniŋ Bakary Suso, wolu naata a la suwo kono, aniŋ kewo doo bi jee meŋ ye a loŋ ko wo too mu Ibrahim le ti, bari a maŋ wo kontoŋo loŋ a yitandi. Mansa kabiriŋ ate be diyaamu kaŋ kiitii buŋo ye, a naata a fo i ye, kabiriŋ kontondiroo dunta a niŋ ɲiŋ moolu teema, meŋ naata naa yaa, Pa Modou Drammeh, wo naata ke moo ti meŋ ye a loŋ ko wo ye a fo a ye, ka a fo a ye Bakary Suso, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a be lafiriŋ diplomatic passport la ate ye a yitandi. Mansa ye a fo kiitii buŋo ye, a ko ɲiŋ ɲaama ate naata a fo i ye, n na koridaa kono de, jee maŋ ke dinkiraa ti, daameŋ ye a loŋ ko i be diplomatic passport ɲiniŋ na wo le to. M be a fo la ali ye, ali leetaroo safee, ali ye a samba Office of the President ate ye a yitandi. Mansa kabiriŋ a be kuma kaŋ kiitii buŋo ye, a ko ɲiŋ ɲaama faŋ Bakary Suso, wo naata ke moo ti meŋ ye a loŋ ko, wo naata naa a fo a ye, ka a fo a ye ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko, a be leetaroo safee la ka a samba ate ɲiŋ office ɲiŋ to a yitandi. Ɲiŋ ɲaama faŋ a ko wo keta moo ti meŋ ye a loŋ ko, kabiriŋ a ye leetaroo ɲiŋ, a ko a ye a be a safee la, anduŋ faŋ leetaroo ɲiŋ a ye a dii kewo doo la, meŋ ye a loŋ ko mu Modou Sow le ti, senior protocol officer le mu a ti, Mansa ye a yitandi. Mansa ye a fo kiitii buŋo ye, a ko Modou Sow keta moo ti meŋ ye a loŋ ko, a ye a kalamutandi, ka a fo a ye ko de, Bakary Suso, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko, a ye a la application o ɲiŋ wala safeeroo meŋ ye a loŋ ko a ɲanta wo le ke la, a ye a ke le anduŋ a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, i ye a approve le wala i sonta kuwo ɲiŋ na le a yitandi. Ɲiŋ ɲaama Sow naata a fo a ye, nte mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko, leetaroo doo bi jee, ɲanta ka a samba ministry bundaa to, meŋ ka jiibeeroo ke Gambia niŋ bantala bankoolu teemoo la. Bari n na motoo ɲiŋ, ɲiŋ, wo lem feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye mantooroo soto a yitandi. Ɲiŋ ɲaama faŋ ɲiŋ meŋ mu peresidaŋo la driver kotoo ti, meŋ mu Mansa Sumareh ti, a ko ɲiŋ Modou Sow, wo keta moo ti miŋ ye a loŋ ko wo naata fo ate mansa ye. Ka a fo a ye ko de, ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i bi taa suwo kono, i si n samba ɲoo la, anduŋ wo ɲaama fanaŋ i si n samba ate ɲiŋ bundaa to miŋ ye a loŋ ko wo lem Director of Foreign Affairs, i si n samba a la dinkiraa to, ŋa ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ŋa ɲiŋ leetaroo joloŋ jee, janniŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko n be tenteŋ na ŋa taa suwo kono, a yitandi. Mansa told the court that Modou Sow actually proceed to the Foreign Affairs. A ko Modou Sow ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a taata ate ɲiŋ Foreign Affairs. Kabiriŋ a futata jee, a ye leetaroo ɲiŋ a tu jee. Ɲaato domandiŋ a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ a naata naŋ motoo to, a niŋ director, a yitandi. I ko the witness said that Modou Sow asked him to come with Bakary Susso. A ko wo ɲaama faŋ seedoo ɲiŋ, a ko Modou Sow naata a fo a ye, niŋ i bi naa i niŋ Bakary Susso ye naa wo saamoo soomandaa, a yitandi. A ko wo tembeŋ na wo ye a fo a ye ko Bakary Susso faŋo a ye wo bondi a kalama le, a yitandi. Mansa ye a fo kiiti buŋo ye, a ko i be a tara la ko de, wolu wo saamoo ɲiŋ, Bakary Susso, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye nte kumandi. A ye a fo n ye nuŋ ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a be ministry bundaa to meŋ ka jiibeeroo ke Gambia niŋ bantala bankoolu la koridaa to. A be baturoo la bundaa to jee, a yitandi. Kabiriŋ a ko a niŋ a benta, itelu bee keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i taata director yaa, miŋ ye a loŋ ko i taata director la office to, meŋ too mu Ibu Silla ti, ate ye a yitandi. Ate ye a fo ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. A ko wo ɲaama faŋ, kabiriŋ i futata office ɲiŋ to, ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko Ibu Silla la office to, a ye Ibu Silla niŋ ate ɲiŋ Bakary Susso, a ye a fo a ye de ko ɲiŋ ne mu Bakary Susso ti. Anduŋ wo ɲaama faŋ, Mister Silla, a be keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ye a fo a ye the applicant letter that Modou Sow gave it. Ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, wala ɲiŋ ne mu moo ti miŋ ye a loŋ ko, i ye wolu la application letteroo, i ye a dii ite la, a yitandi. Mansa ko wo ɲaama faŋ, ate fintita ate ɲiŋ Mister Ibu Silla la office kono. Anduŋ wo ɲaama faŋ, a be nuŋ diyaamoo la a la telefonoo to, a niŋ moo koteŋo, a yitandi. Anduŋ wo ɲaama faŋ, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko, kabiriŋ i be bo kaŋ ate ye ɲiŋ moo fuloolu ɲiŋ, a ye wolu tu jee, ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko, wo ye a fo a ye nuŋ ko a be diyaamu la ate ɲiŋ Modou Sow ye, niŋ a muruta naŋ, a yitandi. Mansa ye a fo kiiti buŋo ye, a ko i ye ko de i be a tara la, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta ate ɲiŋ Mister Silla la office ɲiŋ kono, ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, kabiriŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ futata wo to, wala kabiriŋ a ye kewo ɲiŋ samba fo Mister Silla la office kono, ate maŋ naa kuwo kurundiŋ, a maŋ naa wo le loŋ, meŋ be dendiŋ Bakary Susso la diplomatic passport kuwo la, a yitandi. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko Mansa ye wo fo, wo tembeŋ ɲiŋ na, kiiti buŋo to, Mansa Sumareh, i ko seedeyaa jaaroo, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le Exhibit P60, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a balambaayaa la karoo la, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le Counsel Siga Gaye ti, a yitandi a la ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, daameŋ ye a loŋ ko prosecution meŋ mu bankoo la moolu ti, wolu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a fo, i ko Mansa Sumareh, aniŋ Ibrahima J.S. Sanneh, wolu tafawuta ko kayitoo le tapaleyaa. Kabiriŋ a ye wo yitandi a la ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, Mansa balanta wo tuumiroo ɲiŋ na. A ko i ye ko de, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, ɲiŋ kayitoo miŋ ye a loŋ ko ali ye wo le bondi, meŋ mu ɲiŋ seede jaaroo ti, nte niŋ tuumimoo fulanjaŋo meŋ mu Ibrahima J.S. Sanneh, n na naamaa kuwo ɲiŋ kacaa, a yitandi. Asked if he was a computer literate. Kabiriŋ i ye a ɲininkaa, jamaani labaŋ londoo meŋ mu ka computer samba, fo ite mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye wo loŋ ne baŋ? Mansa ko nte nene maŋ sii computer faŋo ɲaatiliŋo la, ate ye a yitandi. Mansa hani bii a be a la balambaayaa yitandi kaŋ kiiti buŋo ɲaatiliŋo la. A ko i ye ko de, Modou Sow, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a bota daameŋ, wo le Office of the President. Anduŋ wo ɲaama a ka kaŋo taa meŋ bulu, wo le Secretary General ti, ate ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ Sumareh kabiriŋ ate be a fo kaŋ kiiti buŋo ye, a ko i ye ko de Bakary Susso, a la testimony wala seedeyandiri kumoo, miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo kiiti buŋo to, tooɲaa maŋ tara jee, faniyaa lem, bari a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a kalaame ko nte ye ate introduce, wala ŋa a niŋ Modou Sow londi ɲoo la, meŋ ye a loŋ ko wo le Director General de SIS, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti, anduŋ a maŋ tara laariŋ wo fanaŋ ɲaama, a yitandi. Mansa be a fo kaŋ kiiti buŋo ye waatoo meŋ na, a ko i ye ko de ate ɲiŋ diplomatic passport, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i ka a dii i la, hani bututu i buka a joo. Wo ɲaama faŋ Bakary Susso, a la ɲiŋ kalaameeroo ko dollar kodoo 3400 a ye wo le dii nte la. A wo fanaŋ mu kuma le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ soto, Mansa ye a fo kiiti buŋo ye. Ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko i be a tara la ko de, ate ɲiŋ Bakary Susso, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye maakoyiroo meŋ ke wo ye, a ko a ye lillahi Ala le, wala ŋaniya seneyaa kono, a ko a ye wo le la a ye. Noting that he has done many good, many things. Ate be a yitandi kaŋ waatoo meŋ na, a ko a ye kuu jamaa le ke moolu ye, a ye a tara nuŋ ko a maŋ bututu ite bulu, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama kiitiyo ɲiŋ, a be tenteŋ na November karoo tili 21, n be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko n be wo le kono, tilibuloo talaŋ 1, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le president la driver kotoo meŋ mu Mansa Sumareh ti, i ko a ye a la balambaayaa daamuta kiiti buŋo ɲaatiliŋo la. I ko president meŋ ka a samba nuŋ motoo la, hani saa a balanta kiiti buŋo la, a ko a maŋ kuu loŋ jee. N be biriŋ bota Standard to, ŋa foroyaa cika koteke, i la kibaari taalaa Mustapha Jallow wo le ye safeeroo ke. Mrs Yasin Baji miŋ ye a loŋ ko ate le mu saabantewo la musoo ti, walla kewo miŋ ye a loŋ ko a banta nuŋ koomanto a la musoo. Kunuŋ talaatoo la November karoo tili 15, 2022, a ye a fo foroyaa newspaper ye. A ko mansakundaa miŋ ye a loŋ ko wolu le buloo be a la a keemaa la saayaa kono, meŋ mu Fakeeba Koli ti. A ko hani saa i maŋ a fo noo a ye, a keemaa faata ɲaadii walla a keemaa la saayaa muŋ ne le be a kooma, miŋ ye a loŋ ko a faata nuŋ police station to walla policeoo la seeloo kono, a ye a yitandi ɲiŋ kibaari bundaa la. Hani saayiŋ biriŋ ate be diyaamu kaŋ. She said she is getting impatient because the family is still in limbo. A ko saayiŋ de, a ka munta i la sabaroo waraŋ i la muɲoo, a be baŋ kaŋ ne de. Bari hani saayiŋ i la dimbaa moolu be diboo kono, mansakundaa be deeriŋ hani saayiŋ, i maŋ a fo i ye i la keemaa ɲiŋ, muŋ ne mu a la saayaa daliiloo ti, muŋ ne ye a tinna a faata poliisoolu bulu seeloo kono. I ko mansakundaa maŋ wo fo i ye, anduŋ i la sabaroo be daŋ kaŋ ne saayiŋ de. A ko i ka ɲiŋ loŋ, walla ka a keemaa la saayaa loŋ, muŋ ne mu daliiloo ti, a ka a kummaata itelu bulu baake le. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, a ko a diŋolu, miŋ ye a loŋ ko wolu le mu saabantewo diŋolu ti, a ye mennu tu duniyaa jaŋ, wolu katu ate ɲininkaa la doroŋ, ɲininkaaroo la miŋ ye a loŋ ko ate faŋo te a jaabi noo la, a ye a fo kibaari bundaa ye. Why should the government keep mute? Muŋ ne ye a tinna mansakundaa hani saayiŋ be deeriŋ, i maŋ kuma fo ntelu ye n keemaa la saayaa to? Ntelu suulata ka a loŋ n keemaa muŋ ne ye a faa, a la saayaa kera feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a diminna warata baake. I ko a ye wo fo, a ɲaa faata ɲaajiyo la, kibaari taalaa ye a yitandi. Ɲiŋ video miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ ne mu saabantewo ɲiŋ ke musumaa ti, a kontineeta ka a yitandi faŋ, a ko de koomantoo, i ye silandiroo ke nuŋ koomantoo puru ka poliisoolu samba kiiti buŋo la, bari fanaŋ a keemaa la moolu niŋ atelu faŋolu, itelu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i be discussionoo ɲiŋ na walla i be siiriŋ ne hani saayiŋ ka a kuwo kacaa i la family level, walla i la family la tunkuŋo la karoo la, a yitandi. The police has conducted a postmortem. Poliisoolu ko i ye kisitiiroo ke le, meŋ be dendiŋ a keemaa la saayaa la. I ko bari hani saayiŋ, i maŋ a fo itelu ye muŋ ne faŋo mu problemoo ti, meŋ ye meŋ sunta a keemaa la saayaa la, a yitandi. I am still thinking as what have been killed. A ko nte be a miira kaŋ ne hani saayiŋ, muŋ ne faŋo ye n keemaa faa. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, moo maŋ diyaamu, anduŋ nte keemaa, janniŋ a be faa la ɲiŋ police stationoo kono, walla poliisoolu la seeloo kono, a nene maŋ a fo n ye ɲiŋ dulaa kaari le ka a dimiŋ, a nene maŋ a fo n ye ɲiŋ kuuraŋ kaari le be a la, a jaatoo be kendeyaariŋ ne, a faŋo le taamata a siŋo la fo police stationoo to, ka taa kalaamiroo ke jee, a yitandi. Although the police has probed into the incident. A ko poliisoolu ye kisitiiroo ke meŋ be dendiŋ ɲiŋ na. Bari niŋ i ye a juubee hani saayiŋ, tooɲaa maŋ loŋ foloo, a keemaa ɲiŋ a faata ɲaadii le. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, a keemaa la saayaa meŋ be a kuwo kooma, miŋ ye a loŋ ko a faata poliisoolu le faŋo bulu, hani saayiŋ itelu maŋ wo loŋ, i ye a yitandi. Meanwhile, the police spokesperson, kibaari taalaa ko poliisoolu la diyaamulaa meŋ be Gambia Police Force, kede Assistant Superintendent Binta Njie, i ko i ye a kumandi le ka a ɲininkaa ɲiŋ kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ musoo kaŋ meŋ kalaami teŋ, meŋ be dendiŋ a keemaa la saayaa la, i ko bari i maŋ a soto noo, i ye a yitandi. It could be recalled that, i ko niŋ ali hakiloo be a kaŋ, ɲiŋ Fake Bakoli a la musoo kaŋ meŋ na saayaa fo teŋ, ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ko a faata ɲaa la ɲaa miŋ ye a loŋ ko August karoo tili 6, 2022. Police stationoo doo to miŋ ye a loŋ ko wo le be Sukuta, August karoo tili 7 walla tili 5, 2022, anduŋ wo kamma la, ɲiŋ Fake Bakoli miŋ ye a loŋ ko wo le banta teŋ, a la musoo keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, itelu le taamata i siŋo la ka taa fo police stationoo to, ka taa reportoo ke jee walla ka taa ka feŋ fo jee miŋ ye a loŋ ko i ye i la feŋolu le suuɲaa, miŋ ye a loŋ ko i taata a kalaami police stationoo to. I ko bari itelu naata jaahali kuu baa soto, itelu meŋ taata reportoo la jee, poliisoolu naata ate keemaa faŋo muta, i ko ate le mu prime suspect ti, walla poliisoolu ko i sobita ate le foloo la, kuwo ɲiŋ kono meŋ be dendiŋ suuɲaaroo ɲiŋ na. Anduŋ detectiveoo miŋ ye a loŋ ko wo le mu poliisoolu la kulloo moolu doolu ti, i naata a keemaa taa, i ye a dundi seeloo kono, saayaa naata a tara wo seeloo le kono, Sukuta, i ye a yitandi. At the local hospital in Sukuta. I ko lopitaanoo doo to miŋ ye a loŋ ko a be Sukuta, i ko ɲiŋ kibaari taalaa ko a taata jee, i la record diary, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ kuwolu la meŋ be dendiŋ lopitaanoo walla saayaa ɲiŋ na. I ye a fo faŋ foroyaa la kibaari taalaa ye. Poliisoolu ko de, walla lopitaanoo dookuulaalu ko, poliisoolu ye ɲiŋ naa fee waatoo a be faariŋ fo ka paree, a ka munta i ye a furewo le naa fee ɲiŋ lopitaanoo kono, meŋ be Sukuta, i ko janniŋ a be futa la faŋ, wo ye a tara a faata le fo ka paree, a yitandi. Koli was brought into hospital at already dead. I ko Koli i ye a naa fee ɲiŋ lopitaanoo kono le, a furewo, anduŋ i be a naa fee la waatoo meŋ na, a ka munta 10 minutes to 1. Talaŋ 1 suutoo a be dasariŋ miniti 10 na waatoo, anduŋ a keta luŋo meŋ na, wo le mu August karoo tili 6 ti 2022, a yitandi. All the vital signs were nil. I ko biriŋ i ye a juubee, meŋ be dendiŋ kisikisiroo la, i ye meŋ ke a la jaata kendeyaa la. I ko biriŋ i ye a juubee, i ye a tara ko a ka munta nii te a baloo bala, i ye a yitandi. That means there was no breathing. I ko a maŋ tara niijii kaŋ. A la blood pressure maŋ tara taa kaŋ. Wo ye meŋ yitandi wo le mu ko lifeless, a ka munta Koli, i ye a furewo le dundi ɲiŋ lopitaanoo kono, i ko lopitaanoo la diyaamulaa walla meŋ marata lopitaanoo la, Landing Camara, a ye a fo foroyaa la newspaper ye, biriŋ a taata kisikisiroo la jee. Koli die at the age of 40. I ko Koli biriŋ a be faa la, sanji 40 a ye wo le soto, anduŋ National Assembly member walla député miŋ ye a loŋ ko wo le be Bundungka Kunda, Sulayman Jammeh, ate faŋo ye a ɲaakuyaa, a ye ɲiŋ kuwo bayi, anduŋ a naata kumandoo ke poliisoolu la ɲaatonkoo la, meŋ mu IGP ti, ko Sulayman walla ɲiŋ Koli la saayaa, a ye a kisikisi de. Bari feŋ ne mu miŋ ye a loŋ ko a balafaa warata baake, anduŋ a diminnaa warata, a ko dimbaayaa moolu le mu baŋ, walla Gambia diŋolu, i lafita a loŋ na ɲiŋ Koli faata ɲaadii le police stationoo to, miŋ ye a loŋ ko wo le be Sukuta, a ye a yitandi kibaaroolu to. Ka munta ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko koomanto niŋ hakiloo be a kaŋ dimbaa moolu la kalaamiri foloo mu meŋ ti wo le saŋadulaa faŋo to i ye poliisoolu tuumi ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ naa naŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Kabiriŋ wo to waatoo fo hani saayiŋ, ka munta kisiroo ɲiŋ niŋ a be keriŋ a maŋ baŋ, anduŋ i buka dimbaa moolu update walla ka a yitandi i la. alihaaloo ɲiŋ a be laariŋ ɲaadii le, family ɲiŋ poliisoolu ye wo obligation la ka a yitandi itelu la, i la kisiroo ɲiŋ a tarata ɲaadii le meŋ be dendiŋ i la baadiŋo la saayaa la. A be dimiŋ na le, a dimiŋ na warata le. Bari ko poliisoolu ko i ye a kisikisi le, post-mortem ke le, i ye a juubee. Woto niŋ a tarata i ye wolu bee ke le fo a pareeta, muŋ ne ɲininkaaroo meŋ ti, muŋ ne ye a tinna hani saayiŋ i maŋ family moolu bondi a kalama, muŋ ne sunta a la saayaa la? Hani bii doroŋ ka tenteŋ kibaaroo la meŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le la dindiŋolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i faata bankoo ɲiŋ kaŋ. I ka miŋ ye a loŋ ko i ka wo le kumandi 66 plus victim. I keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i la kontaanibaliyaa yitandi the senior medical doctor la miŋ ye a loŋ ko wo lemu Doctor Anna Jammeh, meŋ ye a loŋ ko wo ye i tuumi ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ tara ka cooperate walla i maŋ tara i niŋ dookuulaalu ye i buloo duŋ ɲoo bulu, mennu ye a loŋ ko wolu le be kisiroo ke kaŋ i la dindiŋolu la kuwo la kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko wolu faata. Anduŋ i ye meŋ fo, wo le ye boori jawoo le miŋ, meŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa, ye kookiloo lanjuuru, wo le faŋo sababuta i la saayaa la. Bari victimoolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ kontaani de. A la ɲiŋ senior medical officer, a la ɲiŋ kalaameeroo la aniŋ moo koteŋolu mennu be Ministry of Health, i be i buloo coodi ke la de. I ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko filindiri kumoo i ka tu wo le fo la, puru ka a je ka ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko ka kuwolu filindi, meŋ ye a loŋ ko wo le keta meŋ be dendiŋ i la dindiŋolu la saayaa la. Bari ŋa diyaamu moo ye meŋ ye a loŋ ko wo le ka diyaamu i tooyaa la, a la ɲiŋ 66 plus victims, mennu ka diyaamu i tooyaa la, Ibrahima Sedi, niŋ a ye a la telefonoo taa ŋa a dundi kibaaroo kono. I be live King FM Radio 94.7, Sedi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam. A baraka baake, ŋa i soto programoo to ɲaameŋ. A baraka baake. Very good. Ka munta, senior medical doctor, miŋ ye a loŋ ko wo lemu Doctor Anna Jammeh, ka mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo National Assembly la committee ye, meŋ ye a loŋ ko wolu le be kisiroo ke kaŋ ɲiŋ dindiŋolu la saayaa la kuwo la. Ko atelu family moolu, walla atelu la, meŋ ye a loŋ ko atelu le foota ali la dindiŋolu ɲiŋ, ali maŋ tara ka cooperate walla ka ali buloo dii la puru ali be ɲoo moyoo be sooneyaa la ali teema ɲaameŋ puru ka i la kisiroo ɲiŋ, i ye a ke meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta i ma. Atelu la level to, fo ali be booriŋ a kalama le ko ali niŋ, walla fo ɲinnu be ali kumandi kaŋ ne puru kacaa ye duŋ ali teema, meŋ be dendiŋ alihaaloolu la meŋ sababuta ali la dindiŋolu la saayaa la? A baraka baake, ka m bulandi ɲiŋ programoo kono. Nte lemu Ibrahima Sedi, spokesperson, victimolu, accused victimsolu. That is justice for the 66 children plus that have died because of ackee, because of i ye booroolu mennu miŋ. Nte meŋ fo noo wo lemu ɲiŋ ti ko, m maŋ bo kalama la ko ɲinnu le ye ntolu kumandi le puru n niŋ i ye diyaamu kuu la. A maŋ ke tooɲaa ti, i ka finti le doroŋ, i ka miirali kumoolu fo i faŋolu ye. I ka understand, victim te jee miŋ ye a loŋ ko i ye m bee kumandi ka a fo ko ɲiŋ ne be keeriŋ, ali niŋ, ali niŋ saayiŋ niŋ ka a tara wo lemu tooɲaa ti. I ye coodiroo le ke baŋ walla i ye too fo moolu ye baŋ, miŋ ye a loŋ ko a be ntolu victimoolu kono, miŋ ye a loŋ ko i ye a kumandi le, i ye a ka a ɲininkaa kisikisiroo le, meŋ sababuta dindiŋolu la saayaa la, a ye baŋ ka kibaaroo dii i la. I ye wo too fo moolu ye baŋ, m be suulaa la wo la baake, wo be ke la ɲiŋ suula tuu le baake. M be meŋ fo la wo lemu ɲiŋ ti ko mansakundaa maŋ ɲiŋ kuwo muta niŋ soobeyaa la. Bii si a kata fanaŋ i ka tooɲaa fo moolu ye. Kaatu niyoolu le jolonta ɲiŋ to, miŋ ye a loŋ ko nii kummaalu le, niyoolu miŋ ye a loŋ ko saama moo maŋ a loŋ wolu be ke la meŋ ti. I ka kata i ka tooɲaa fo moolu ye, meŋ kuu to meŋ be keeriŋ. Aniŋ i kana ɲiŋ kuwo dooyandi, because this is a very serious case. Meŋ taata dindiŋ, a keta dindiŋ kiliŋ ti, fula, saba, fo 19 niŋ feŋ. Wo siyaa baata le puru ka deewo fee walla ka manaa manaa kumoolu naati wo to, ka a je ko ka moolu filindi. I ye meŋ yitandi wo lemu, doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko, niŋ a tara mennu ye a loŋ ko i niŋ wolu ye ɲoo moyi, wolu buka a fo noo kuwanti ti, booroo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko i ye wo le dii i la dindiŋolu la, i ye hapoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le dii i la, i buka wolu saata noo. I ye a miira victimoolu ɲiŋ, moo si ɲininkaaroo ke, fo atelu be ɲoo kalama le, niŋ i naata naa ɲiŋ karoolu la, ali niŋ mansakundaa be bulu taamandiroolu ke la ɲaameŋ, meŋ be dendiŋ i la kisiroo la? Haa, tuma doo baata n si a fo mennu be jamfariŋ jaŋ na, wolu maŋ a kalamuta meŋ be keeriŋ, bari ntolu mennu be miŋ ye a loŋ ko i be komboo kono jaŋ, walla funkoo, kaatu n ka n na number janjandi le. Anduŋ media platform jamaa le ŋa n na number janjandi jee ko association le be ɲiŋ victimoolu bulu, miŋ ye a loŋ ko i ye i la chairman soto le, i ye i la vice chair soto, i ye i la spokesperson soto. Moo wo moo ye a loŋ ko i mu victime ti, i ye naa ɲiŋ kafoo kono, ŋa dete ɲoo la, ŋa dookuwo. Bari i ka meŋ ke, i ka moolu kumandi individually, ka i ɲininkaa question doolu. Saayiŋ niŋ ka a tara ɲiŋ kafoo be jee, saayiŋ kafoo ɲiŋ kumandi naŋ baŋ, kafoo ɲiŋ fanaŋ victimoolu be jee le, m be moolu kafuŋ kafuŋ kaŋ ne, m be bula kaŋ moolu nooma, miŋ ye a loŋ ko i bulata ɲiŋ mantooroo kono. Ka i saba naŋ faŋ kaŋ puru ŋa a je ko tooɲaa niŋ tiliŋo a ye sabati ɲiŋ kuwo kono. Baawo ɲiŋ mansakundaa ŋa a loŋ ne ko waati wo waati i be moolu kili kaŋ niŋ kara la le, ka feeroolu fo, tuma doo baata ka feeroolu dendendi kara la, a doo baata faŋ ka kodoo sika ka a dii doolu la, I call it bribery. Niŋ wo lemu ka i kuŋolu moosi ɲiŋ kodoo la, ndaŋ ko i ye i deyi i diŋolu la saayaa la. Duŋ m be a fo kaŋ victime, victime, miŋ ye a loŋ ko i ye ɲiŋ kodoo dii i la, i ye feeree ke i ye a murundi i ma. Kaatu i be feeroolu meŋ siti kaŋ, ntolu bota wolu doolu kalama le. Niŋ i ko i be feeroolu doolu siti kaŋ, ntelu bota wolu kalama le. Ma minister meŋ ka jiibeeroo ke kibaari janjaŋo la karoo la, Honorable Minister Lamin Queen Jammeh, a ye a fo kibaari bundaa doo ye. A ko i ye meŋ kalamuta wo le moo 41 miŋ, wala wo maafaŋo la, wala moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le la dindiŋolu faata ɲiŋ kuwo ɲiŋ to. to, kabiriŋ i ye kodoo talaa, moo saba dammaa wolu le ye kodoo reject, wala wolu dammaa le balanta a la, toolu bee ye kodoo ɲiŋ, i ye wo taa le. Fo wala, atelu la karoo la, muŋ ne ye a tinna a ka munta, atelu be a fo kaŋ ne ko atelu maŋ kodoo taa, bari mansakundaa be a yitandi kaŋ ne ko atelu la moolu ɲiŋ, wolu ye kodoo ɲiŋ, i ye a taa le? Haa, wo keta ɲaameŋ, i maŋ tara moo bee call kaŋ waati kiliŋ na. I be moolu call kaŋ at different offices. I ka understand. I ye doolu kumandi Women's Bureau, i ye doolu kumandi, a tondi, i ye doolu kumandi kumandaŋo yaa Brikama. Saayiŋ niŋ i taata ite ka kafoo kumandi, kafoo ɲiŋ i ka i janjandi. Wo to a ka munta ko i be doolu hakiloo soto la le. I ka understand. Bari i maŋ n kili ko ɲiŋ ne ka naa ke, i ye n kili le ko ali naa ŋa naa meeting na. Meeting kuŋo mu meŋ ti, i maŋ wo fo moolu ye. Moolu futata, doolu futata n koolaa jee kaatu i maŋ nte kundiŋo kumandi. I ka n fahaamu, i maŋ nte kundiŋo kumandi, i maŋ doo koteŋ kumandi, bari musoolu i ka wolu le call duuma. Kabiriŋ wolu benta, a buŋa baa musoolu i ka wolu le kumandi duuma. Kabiriŋ wolu benta jee, i naata a yitandi n na ko imaamoolu benta jee, i naata kacaa soto, komi Gambia ntelu taa ke la ɲaameŋ doroŋ, i diyaamuta ɲiŋ fannaa la ko dindiŋolu le saayiŋ, a bita a funtita jee, i ye kumoolu fayiŋ fayiŋ ɲoo kaŋ. I muruta i naata a fo ko saayiŋ ŋa ɲiŋ kodoo sika ka a dii ali la. Ɲiŋ maŋ ke komi ka diŋolu la saayaa la jooseyi, bari komi ka sunoo ɲiŋ, komi, it's not a compensation. Komi i be a saŋa kontoŋ kaŋ ne. Saŋa kontoŋo le. Ŋa a meŋ niŋ i be moo saŋa kontoŋ na, ite kafoo bee kumandi la baŋ? Niŋ tooɲaa be a kuwo koto. So, bari niŋ a tara mansakundaa be a fo kaŋ ne i be saŋa kontoŋ kaŋ ne, ite ko you call it bribery, ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta i be duku kaŋ ne pour ka i deyi diŋolu la saayaa la. Muŋ ne ye a saabu, i ye wo position ɲiŋ, i ye wo taa? Haa, muŋ ne ye a saabu ŋa wo fo, kafoo le be keeriŋ, duŋ mansakundaa bota wo kafoo kalama le. Muŋ na i maŋ kafoo bee kumandi i ye bendi dulaa to, ŋa a je ko ɲiŋ mu saŋa kontoŋo ti, i ye i la sunoo yitandi moolu ye. Bari i maŋ wo ke, bari i be n janjaŋ kaŋ ne, i be kafoo fara kaŋ ne. Muŋ na i be doolu kumandi la kumandaŋo yaa Brikama, i ka doolu kumandi Women's Bureau. Saayiŋ a ka munta ko kafoo farata fula ti le. Saayiŋ wo kafoo niŋ ka tara leader maŋ tara wolu kono, niŋ ka tara i ye i lamoyi, obviously, niŋ kodoo dii doolu la, i maŋ kumoo sinandi, i be a taa la. Because m bee ŋa a loŋ ne ko Gambia la situation be ɲaameŋ, i si kodoo tiliŋ noo doo la, doo si baŋ a bala, doo si a taa. So kabiriŋ n bota ɲiŋ kalama la, n ko, ok, niŋ ali ye kodoo ɲiŋ taa, ali si a murundi, i ye a dii atolu meŋ. And we have evidence, ɲiŋ, because ŋa cegoo doolu la nataaloolu be n bulu le as evidence ko ɲinnu i ye a dii i la le, bari ɲinnu murundita le. Mennu ye a loŋ ko i maŋ a murundi, m be wolu doolu call kaŋ ne, bari m maŋ doolu soto. M maŋ doolu soto noo. Bari m maŋ taa moo forcer la fanaŋ pour i ye a murundi par force. Mennu ye a taa, i ye a taa. Bari mennu ye a murundi fanaŋ, wolu ye a murundi. N lafita le tiliŋo niŋ tooɲaa ye taama ɲiŋ kuwo kono. So far, janniŋ n ka i bula line to, so far mansakundaa la karoo la, fo i be step miŋ ye a loŋ ko i be wo le taa kaŋ pour ka tiliŋo londi ɲiŋ kuwo ɲiŋ to, mennu ye a loŋ ko wolu le mantooroo soto, ka i londi luwaa ɲaa tiliŋo la, siifaa ka naa seŋ kaŋ. Simfaa ɲaa mansakundaa be meŋ taa kaŋ ɲiŋ karoo ɲiŋ na, i ye a je ɲaadii le? M maŋ kibaari soto wo to ko mansakundaa be simfaa ɲaa taa kaŋ, mennu ye a loŋ ko i keta sababoo ti ɲiŋ tiɲaaroo keta jaŋ. I ye a loŋ, diyaamoo le be siyaariŋ doroŋ, itolu be fansunkuwolu le ke kaŋ kara la. Bari ka finti ka kumoo doolu fo meŋ ye a loŋ ko i maŋ soto. I maŋ tara simfaa ɲaa taa kaŋ ka a je ko mennu keta sababoo ti ɲiŋ booroo dunta ɲiŋ bankoo kaŋ, ka i londi luwaa ɲaa tiliŋo la. Ntolu be jee le fo kaŋ, ka jee le bambandi. Kodoo wo nte. Kodoo te ntolu diŋolu niyo sama la naŋ de. N ko, ŋa taa luwaa ɲaa tiliŋ ɲaa la. Jumaa le keta sababoo ti ɲiŋ kuwolu keta, mantooroo keta? I ye a muta baŋ pour ntolu diŋolu taata ɲaameŋ, banta ɲaameŋ, a ye n sunu, a ye n dimi, bari a kana fulanjaŋ Gambia kono koteke. I ka moolu dendendi ka kodoo meŋ dii moolu la, nte ka meŋ kili bribery la, i ye a sika i ye booroo saŋ lopitaanoo to, kaatu boori te lopitaanoo to. I ye feere ke, i ye wolu ke baŋ? All right, Ebrima Saidy, m be diyaamu kaŋ wo le, miŋ ye a loŋ ko ate mu victimoolu ti, anduŋ ate le ka diyaamu i tooyaa la, AKI victims miŋ ye a loŋ ko wolu le keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i foota i diŋolu la, kabiriŋ i ye booroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa, ko mansakundaa la saŋa kontoŋ kodoo ɲaa ate ka a kumandi dukoolu la, anduŋ wo ɲaama faŋ i be filindiroo le ke kaŋ banku diŋolu la meŋ be dendiŋ kumakaŋolu le ka meŋ fo. Kumakaŋo la i ka meŋ fo, Ebrima, ka maŋ kontaani, mansakundaa ka kodoo dii ɲaameŋ. Biriŋ m bota wo interview to, ŋa Point newspaper cika, kibaaroo to meŋ ye a loŋ ko i ye a bondi naŋ Senegal. I ko mansakundaa meŋ ye a loŋ ko wolu le be Senegal, meŋ bi taa fo moo 700 bitikatiyolu meŋ ye a loŋ ko wolu lemu business laalu ti aniŋ juloolu, i ye wolu le arrest saayiŋ teŋ, i ye i samba police station o to. Anduŋ i ye a fo faŋ, i ko ɲiŋ naata le tumoo meŋ na, mansakundaa ye kaŋo dii pour price olu walla fiirifeŋolu la daa meŋ be Senegal, i ye a jindi by force. Bari i keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye a daa selendi ɲaa la, meŋ ye a loŋ ko a ye bankudiŋolu batandi, i ye a yitandi kibaaroo to. The business people were found to be default. I ko ɲiŋ walla juloolu, meŋ ye a loŋ ko wolu lemu business laalu ti, i ye a je ko ɲinnu jenketa le, bari niŋ i ye a juubee faŋ, i balanta pour ka i la feŋolu daa talaa, anduŋ a tara faŋ mansakundaa ye kaŋo dii pour i ye feŋolu daa talaa meŋ ye a loŋ ko wolu le be Senegal, anduŋ i maŋ soŋ, bari fanaŋ i be arrestiroo la meŋ bi taa fo moo 700, saayiŋ teŋ wolu be mansa bulu le, a yitandi. The defaulters can be jailed for 1 or 2 months or pay a heavy fine. I ko meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le arrest teŋ, i si i soroŋ noo kari kiliŋ kari fula, walla i ye alimaani baa le kaŋ meŋ ye a loŋ ko i ɲanta a joo joo la, niŋ i naata Senegal la luwaa la karoo la a yitandi. I ko niŋ ali hakiloo be a kaŋ ɲiŋ karoo meŋ bota a kono, a la daamuta maafaŋo la, Senegal mansakundaa ye feŋ introduce miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ fiirifeŋolu la daatalaa la wo bankoo kaŋ. Bankudiŋ jamaa be kumboo kaŋ, anduŋ i ye a yitandi faŋ rental miŋ ye a loŋ ko wo lemu luwaaseewolu ti, aniŋ domorifeŋolu la daa wo bankoo kaŋ, i ko a daa seleta baake, wo ye a tinna faŋ mansakundaa ye simfaa taa puru ka kaŋo dii miŋ ye a loŋ ko i be a dii la juloolu la, i ye i la feŋolu talaa, i ye a yitandi. To enforce that directive, puru ka wo taa feŋo bambandi walla kumakaŋo ɲiŋ bambandi, Senegal la ministiri mennu marata julayaa la, i naata fondinkee 1000 tomboŋ ka dookuwo dii i la, anduŋ wolu le be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be juloolu monitor la, walla waafirifeŋolu miŋ ye a loŋ ko i ka waafi bankoo kaŋ jee, wolu le be ɲaa be looriŋ a kaŋ, ka a juubee fo juloolu be meŋ fo ke, mansakundaa meŋ fo i ye, fo i be a ke kaŋ, fo i maŋ tara a ke kaŋ, i ye a yitandi kibaaroo to. I ko juubeeroo to, i naata a yitandi faŋ, business laa jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu lemu bitikatiyolu ti, aniŋ luwaaseeloolu miŋ ye a loŋ ko i ka i la korilaa luwaasee, jamaa bi jee i maŋ i la fiirifeŋolu daa jindi, bari saayiŋ mansakundaa fele ye simfaa taa, i ye moo jamaa arrest meŋ bi taa fo moo 700, i ye i samba bulu to walla police stationolu to. I ko anduŋ i si i soroŋ noo meŋ bi taa fo kari kiliŋ kari fula, walla i ye alimaani baa le ka wo bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko wo le be Senegal, kibaari taalaa ye a safee. Interesting, really. Ka juloolu arrest Senegal. Ko meŋ bi taa fo julu 700. Ko i ko ali ali la feŋolu talaa, i maŋ soŋ. It's interesting, really. Kaminta waatoo meŋ tuta a maŋ siyaa koteke, kenkulaaroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be n bulu, n si wolu dii ali la sayentendi, Alhaji Yaya Dabo, meŋ mu Khalif General ti Madina Sidiya, aniŋ fanaŋ meŋ ye a loŋ ko wo le mu a dookomaa ti Mohamed Hadi Dabo, i dimmaa meŋ ye a loŋ ko wo le Abubakar Manjang Dabo, aniŋ fanaŋ Alhaji Kamburama Dabo, aniŋ fanaŋ wolu le ko i be jamaa bee kalamuta la, ka a fo i ye ko saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋo Dabo ye. Ɲinaŋ taa be ke la December karoo tili 3, meŋ ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono Madina Sidiya. Ɲiŋ ɲaama faŋ i be ɲiŋ buuɲaa aniŋ fanaŋ kankulaaroo siindi la Alhaji Yaya Dabo ma miŋ ye a loŋ ko wo be Ɲoomi Esewle, i be a buuɲaaroo kumandi la jee. Yusufa Dabo aniŋ fanaŋ Umi Dabo, aniŋ fanaŋ i la dindiŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu be Ɲoomi Bakindikile, i be a siindi la wolu fanaŋ ma. I be a siindi la Alhaji Munir Dabo ma, Alhaji Muhammed Jiko Dabo, Alhaji Yaya Dabo, aniŋ fanaŋ i la taaliboolu bee, mennu ye a loŋ ko wolu le be Basori, i be a siindi la i ma. Alhaji Ismaila Dabo, aniŋ a la dimbaalu niŋ taaliboolu mennu be Sotoko, i be a siindi la wolu fanaŋ ma. Mohamed Basiru Dabo, Mohamed Lamin Dabo, aniŋ fanaŋ i dookomaa ɲolu minnu be Block, i be a siindi la wolu fanaŋ ma. Aja Janay Dabo, meŋ ye a loŋ ko a be Kerr Mamma, i be a siindi la ate fanaŋ ma. Alhaji Amadou Njai, aniŋ fanaŋ a dookomaa Alhaji Usman Njai, mennu ye a loŋ ko wolu be Ɲoomi Berendi ne, i be a siindi la wolu fanaŋ ma. Alhaji Seku Senghor, meŋ ye a loŋ ko a be Ɲoomi Berendi, i be a siindi la ate fanaŋ ma. Kan Seku Sedi, aniŋ fanaŋ a dookomaa aniŋ taaliboolu minnu be Ɲoomi Berendi, i be a siindi la wolu fanaŋ ma. Kalifo Alhaji Bun Jalo, aniŋ fanaŋ a dookomaa Basiru Jalo, aniŋ i la taaliboolu minnu be Kerr Corno, i be a siindi la wolu fanaŋ ma. Kalifo Alhaji Amadou Corno Jalo, aniŋ fanaŋ a dookomaa aniŋ taaliboolu minnu be Kerr Mamma, i be a siindi la wolu fanaŋ ma. Sana Fati Imam aniŋ alkalo, miŋ ye a loŋ ko wolu be Kanuma Madina le, i be a siindi la wolu fanaŋ ma. Bam Fansu Maroŋ, a la dimbaalu aniŋ fanaŋ almaami niŋ alkalo minnu be Mayamba, i be a siindi la wolu fanaŋ ma. I be a siindi la Alhaji Dawuda Bojang, aniŋ a la dimbaalu imam niŋ alkali mennu be Kanuma, i be a siindi la wolu fanaŋ ma. Tala Sadio Jammeh aniŋ a la dimbaalu mennu be Kanuma, i be a siindi la wolu fanaŋ ma. Alhaji Demba Ceesay, Mustapha Sedi, Tamba Jammeh, Baba Ceesay, imam niŋ alkali miŋ ye a loŋ ko wolu le be Tooɲaa Taba, i be a siindi la wolu fanaŋ ma. Tala Alhaji Alkali Fati, i la dimbaalu minnu be Talindi, i be a siindi la wolu fanaŋ ma. Tala Hadi Seka Jaiteh, a la dimbaalu minnu be Talindi, i be a siindi la wolu fanaŋ ma. Lamin Koli meŋ be Talindi, i be a siindi la wolu fanaŋ ma. I be a siindi la wolu bee ma miŋ ye a loŋ ko wolu le be Ɲoomi Betenti, i be a siindi la wolu fanaŋ ma. Alfuseni Mane, imam niŋ alkali aniŋ saatee boolu bee miŋ ye a loŋ ko wolu le be Ɲoomi Bato Bani, i be a siindi la wolu fanaŋ ma. I be a siindi la fanaŋ Sirif Sarr, Suleiman Sarr, imam niŋ alkali aniŋ saatee moolu bee miŋ ye a loŋ ko wolu be Toubacouta le, Ɲoomi Bato, i be a siindi la wolu fanaŋ ma. I be a siindi la fanaŋ Palibuya, wala Talibuya Mane, a la niŋ fanaŋ a dookomaa aniŋ fanaŋ imam niŋ alkali miŋ ye a loŋ ko wolu be Bambako le, Ɲoomi Bato, i be a siindi la wolu fanaŋ ma. I be a siindi la fanaŋ Latir Diouf aniŋ fanaŋ a la dimbaalu bee miŋ ye a loŋ ko wolu be Bondula Senegal, i be a siindi la wolu. I be a siindi la fanaŋ Bamburama Maroŋ, imam niŋ alkali aniŋ saatee moolu bee miŋ ye a loŋ ko wolu be Sama le, Ɲoomi Bato, i be a siindi la wolu fanaŋ ma. I be a siindi la fanaŋ Sirif Jammeh, Ndey Maroŋ, miŋ ye a loŋ ko wolu be Kaolack le Senegal, i be a siindi la wolu fanaŋ ma. I be a siindi la Alhaji Keba Diouf la Karang, Ibrahima Maroŋ, Abdoulaye Kamara, imam niŋ alkali aniŋ saatee moolu bee mennu be Aljamdu, i be a siindi la wolu fanaŋ ma. I be a siindi la fanaŋ Fay Sonko, Mustapha Ceesay, imam niŋ alkali aniŋ saatee moolu mennu be Tubakolo, i be a siindi la wolu fanaŋ ma. Aja Kadi Jammeh, imam niŋ alkali aniŋ saatee moolu mennu be Ɲoomi Lameŋ, i be a siindi la wolu fanaŋ ma. Tala Jine Sonko la dimbaalu mennu be Ɲoomi Sika, i be a siindi la wolu fanaŋ ma. Taalaa Landing Sonko la dimbaalu minnu be Sika, i be a siindi la wolu fanaŋ ma. Taalaa Lanjabu Jiite, a la dimbaalu miŋ ye a loŋ ko wolu be Ɲoomi Sika le, i be a siindi la wolu fanaŋ ma. Miŋ ye a loŋ ko i ka wo le ke Taalaa Abdu wo Dudu Daabo ye. Ɲinaŋ taa be ke la December karoo tili 3. N be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko n be wo le kono, Madina Sidiya. Hani saayiŋ kankulaaroolu to, gammoolu niŋ Alkuraane karaŋo, muŋ ne walla manaari saatewo miŋ ye a loŋ ko wo le fanaŋ be kankulaaroo ke kaŋ i la gammoo niŋ Alkuraane karaŋo sabu wo saayiŋ ka miŋ ke jee. Wo kamma la i la ɲaatonkayaa koto Sheikh Karamo Abdullahi Fati, Abubakari Jojulu Fati, aniŋ miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Kalifa walla Karifa Fati, miŋ ye a loŋ ko a be wo saatewo to jee. Yakuba Fati, miŋ ye a loŋ ko a be jee, ɲiŋ ne ko i be jamaa bee kalamutandi la ko, sabu wo saŋ ziyaare aniŋ Alkuraane karaŋo i ka meŋ ke, ɲinaŋ taa fanaŋ fele a siita, a be ke la November karoo tili 26, 2022, i la saatewo to jee, miŋ ye a loŋ ko wo kamma le ko i be ɲiŋ kankulaaroo sindi la governor meŋ be Mansakonko, seefoo meŋ be Kiang West, a buuɲaa be jee, seefoo meŋ be Jarra West, a buuɲaa be jee, aniŋ Kiang Karantaba alkaali alimaami meŋ be wo saatewo to jee, Alhaji Suleiman Kambi meŋ be Kiang Karantaba, a buuɲaa be jee, Mamadou Dramé aniŋ a la dimbaalu meŋ be Koliyor, Bilo Jallo meŋ be Basse, Khalifa General Mori Silla meŋ be Basse Sabu Sire, Alfuseni Jata walla Alfuseni Jallo meŋ be Basse, Khalifo meŋ ye a loŋ ko ate le be Ɲaani Kuntiŋ, a buuɲaa be jee, Mamadou Suso meŋ be Coastal Road, a buuɲaa be jee, Bakara Mo Baro meŋ be Busurandiŋ, aniŋ alkaali alimaami meŋ bee be wo saatewo to jee. Amadou Jallo meŋ, walla Amadou Jata, aniŋ a la dimbaalu meŋ be Gunjur Jata Kunda, i buuɲaa be jee. Mamadou Dramé Immigration, a buuɲaa be jee. Sankandi alkaali alimaami, i buuɲaa be jee. Suleymani Kamara, meŋ ye a loŋ ko a be Mandor le, a buuɲaa be jee. Alhaji Mafuji Minte, meŋ be Buron saatewo to, a buuɲaa be jee. Minte Kunda dimbaalu meŋ bee be Karantaba, i buuɲaa be jee. Bakari Kuyate meŋ be Jinoy, a buuɲaa be jee. Bakawsu Fofana aniŋ a la dimbaalu bee buuɲaa be jee. Bac Silla walla Bac Sala, meŋ ye a loŋ ko ate be Mandela saatewo le to, buuɲaa be jee. Khalifa Nuruddin Fati, meŋ be Jarra Toɲa Taba, a buuɲaa be jee aniŋ a la dimbaalu bee. Ba Usman Fati, meŋ ye a loŋ ko a be Badibu le, aniŋ Badibunkoolu bee, i bee buuɲaa be jee. Moolu meŋ ye a loŋ ko wolu be Badibu saatewolu to, aniŋ wolu dandaŋolu la, i ye i bee buuɲaa to kumandi jee. Lamin Keita meŋ be Foɲi Berefet, a buuɲaa be jee. Alhaji Kamara meŋ be Ndemban Jola, a buuɲaa be jee. Yankuba Kamara meŋ be Gunjuru Sambuya, a buuɲaa be jee. Lamin Majula Fati, meŋ be Esau, aniŋ a la dimbaalu bee buuɲaa be jee. Abdul Kadir Fati meŋ be Tabanani, ate fanaŋ buuɲaa be jee. Safuna Kamara, ye a loŋ ko ate be Jokadu Karantaba le, a fanaŋ buuɲaa be jee. Aniŋ Jokadu bee, Bajan le fanaŋ Fati, ye a loŋ ko i ka a fo Kankiliŋ kafoolu, i fanaŋ bee buuɲaa be jee mennu be Jokadu. Ka a yitandi le ko sabu wo saŋ, Alkuraana karaŋo aniŋ gammoo i ka meŋ ke Manaar saatewo to. Ɲinaŋ taa ye luŋ meŋ muta, a be ke la ɲiŋ 19 walla ɲiŋ November karoo tili 26, meŋ mu 26 November ti, 2022, a be ke la Dakar le, ye musilimoo bee buuɲaa to kumandi jee. Ŋa m buloo yelemandi domandiŋ ka Jali Musa Jobaate aniŋ fanaŋ Mama Africa Band, wolu le be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko i la 10 years anniversary, i be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i be a juura kaŋ, anduŋ faŋ ɲinaŋ taa, i be a ke la luŋo meŋ na, wo le November karoo tili 19. M be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono. Ɲiŋ ɲaama faŋ a ka munta ɲiŋ buuɲaa i be a sindi la His Excellency President Adama Barrow aniŋ a la cabinet bee i be a sindi la i ma. Honorable Lawyer Ousainou Darboe aniŋ a la executive bee UDP i be a sindi la wolu fanaŋ ma. Ɲiŋ ɲaama faŋ i ko i be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be mennu buuɲaa to kumandi la jee. Chief Guest of Honour, wo mu Mr Ousmane Manjang ne ti. Anduŋ faŋ Father of the Night be ke la meŋ ti, wo le Mr Jali Mori Jobaate ti. Mother of the Night be ke la meŋ ti, wo le Adama Yamusu Joba. Brother of the Night be ke la meŋ ti, wo le Mr Ibrahima Cham ti, the King. Sister of the Night be ke la meŋ ti, wo le Sister Jakomba Sanyang ti. Couple of the Night be ke la meŋ ti, wo le Madam Zainab Musa Demba Jammeh. Wolu le be ke la couple of the night ti. Prince of the Night be ke la meŋ ti, wo le Mr Mori Keba Jammeh ti. Princess of the Night be ke la meŋ ti, wo le Awa Mbye ti, Madam Barrow. I ko ɲiŋ ɲaama faŋ a ka munta i be kanuntewolu, kabiriŋ Banjul jaŋ fo Basse. Mama Africa Band niŋ Jali Musa Jobaate be ali bee kumandi la, ka a fo ali ye i la 10 years anniversary. I be wo le juura la November karoo tili 19. M be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, Bisco Event Garden, meŋ ye a loŋ ko faŋ a be Agip Bank bala Tipa Garage maafaŋo la. Ɲiŋ ɲaama faŋ i ko ate ɲiŋ luŋo ɲiŋ na, programme ɲiŋ be commencer la suutoo talansee ka naa fo fanikee. Ticketoo mu kankulaaroo to meŋ be m bulu.